Shalom. Selamat malam minggu ma di hita saluhutna. Semoga saluhut ni roha ma hita laho dipasangaphon Tuhanta i. Tamulai ma ibadahta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumpak langit dohot tano on. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Martua ma angka na mauas malim mida hatigoran, ai pabusuron do nasida. Martua ma angka na ias tondi, ai dalan nasida do Debata. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so haturusan, na songkal jala na bonar, jalo Ho do na ginjang marroha, jala patigo Ho do na serep marroha. Alani i hupangido hami tu Ho, sai ramoti hami, asa unang jungkat hami, unang ginjang rohanami, alai tolgu-tolgu hami marhite-hite Tondim, asa unduk, serep, tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut. Ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen.